Legana bo number phai tabuk chini bwskango. Number 2. Number 2. Number 2. Pulsar, Bajaj Pulsar 150 cc manani tong. And so next number is number 9. Number 9. Number 9. Okay, so Pulsar, Bajaj Pulsar 150 cc mankha, token, coupon number 149129. Repeat, 149129. Abo hwnkhe mankha Bajaj Pulsar 150 cc, third prize. Tei sak tong yang phari. Abo o cherai rok se norni bo number phaino abono nailigranai. And number 0. Tei sanai 0. Number 1. Number 1. Next. Number 3. Ba, o number, o number interesting dongkha do. 3. Okay, next. Khodari. Number 8. Number 8. Last number. Bajaj NS 125 cc. And number 6. Number 6. Number 6. Next. Oro Bajaj NS 125 cc. Coupon number 101386. Tei sanai Bajaj NS 150 cc 101386. Abo wngkha khe boni coupon number. Number 0, haino hai. Number 0. O, pas da. Ek bo tongo, ek pas tongo, ek kaisa. 25ta tong, 25ta. Pas nang de. 0. Tei sanai. Puila dino je tanai nangkha. Puila dino je tanai nangkha taule. 15ta, 25ta. Number 5. Number 5. 5. Tei sanai. Oh. Number 5. Belai khe interesting number. Oh, fancy number nai khe tini bagwi. 6. Number 6. 6 bai khe go yang o bro sijak tongo. 9 phano wngwi mano hwnwi sai mano nwng. 6. So, TVS Ntorq ni 125 cc. Coupon number 100556. 100556. Abo hwnkhe coupon number. Ek bai phero. Number 6. Number 6. Coupon number 6. Coupon number 6. First number aro 6 phaikha. Second o naiganai. Second o bo number phaikha naiganai. Second o phaikha 5. Number 5. Ready, ready, ready. 65,000, 65,000. Number 3. Number 3. Number 3. 6, number 6. Number 6. 6. Ha? Wngwi tongo. Wngwi tongo. Next. TVS saboni kapalo jani swijak tong, naigana. Number 4, number 4, number 4. And TVS Jupiter mankha coupon number 165364. Repeat, TVS Jupiter 165364. Next. Tai sabo tongkho, tai sabo tongkho. Tai sabo tongkho. Acha. Number 2. Number 2. Obo hwnkhe iPhone 15. iPhone 15. Number 2. Number 6, tini belai khe manjakha. Number 6. Number 6. Next. Je tisa nang muchungnai rok yang bwskang phaikhe belai khe hamnai. Yang o chwng khoroksa khoroksa je mansa jora tei chwng audience ni bisingo no chwng borok tisa nang muchungo, tamni hwnkhe kwbangma borok kwbangma kok sanai tongo aboni bagwi chwng fair enough. Bai, chwng tisa nang muchungo. Ya. Ready. Number 6, once again. Number 6. Number 6. Okay. Next. Number 0. 0. 0. Tai khoroksa, tai khoroksa, tai phaidi. Jesa phano phaidi. Jebo khoroksa phaikhe wngo. Je khosana muchungnai rok norokno koijago yango dangsa kinaro phai bachai tongphaina bagwi ready khlaiwi. Number 8. Number 8. And iPhone, sabo mankha, iPhone mankha, coupon number 126608. iPhone 15, coupon number 126608. Next. Number 4. Number 4. Next. O, phaidi ba. Number 8. Number 8. Obo no tini ni common number na. Prize hoino 8. 0542 6. 6 common number. Chalo, chalo, chalo. Number 7. Number 7. Bhai, keke tokse disi mana mana. Ayo, go, gana, gane. Number 1. Number 1. Aro 5 minute, 1 kaba. Number 7. Number 7. Aro tamo malangkha. Hai ble. Oppo F59 Pro. Mankha 148717. 148717. Tao freeze, freeze. Freeze. Tao freeze. Number 2. Number 2. Acha. Tai sabo khosanai tong, please. Je khosana muchungnai rok yang ni phan phaidi. Yang ni phaidi. Norok phan phai khosana. Ready. Number 6. No. 9. 9. Number 9. Next, next. 6. Number 6. 0. Number 2. Number 2. 5. 1. Tabuk khe chwng tolai sinai je mansa jora twi number 9. Number 9. Number 8. Number 1. Number 1. Number 0. Tai khoroksa. Tai, tai. Phaidi, phaidi. Number 9. Number 9. 3. Number 3. Number 2. 4. Number 7. Number 7, Tyson High. 6. 5. Number 5. And number 8. 8. And number 6, Tyson High. Next. O nako, dala, ano phone nako. Nako bas khobjai lingkha. First prize 7179178786. Number 2. Number 1. Number 6. Number 1. Tyson High. Number 3. Tai sab tong. Nai rokni bisingo. Yang pari, yang pari. Yar phaikra bo. Abo yar phaikra kisa. Number 2. Number 6. Muso tongkhe, muso tongkhe, muso tongkhe sakani. Number 4. Number 2. Number 1. Number 4. Number 4. Number 3. Number 4. Number 2. Number 3. Tabuk chwng thanglainai consolation prize. Consolation prize. Puila ono chwng pressure cooker rwna bagwi thangnai. Nikun khaya nale. Omo, omo, omo. Obono himi. Hai nawi thanga hai khe. Jara jara prize mannai rokni first prize, second prize khai ang kaisa kaisa thangnai. Okay? Tabuk number, coupon number bo tei chainai sai thang phinai. Jotono bujina tei khe. Aboni bagwi joto tiyar tongdi, khnai tongdi. First prize mankha Maruti Suzuki Swift. Aro coupon number hwnkhe 178780. Repeat, coupon number, first prize, 178780. Obo hwnkhe coupon number. First prize ni, second prize ni hwnkhe Maruti Suzuki Alto 800, coupon number 143904. Tei se repeat khe phinai. Coupon number 143904. Obo khe second prize. Third prize of Bajaj Pulsar 150cc. Coupon number mankha 149129. Teisa repeat khe phinai, 149129. Obo khe third prize Bajaj Pulsar 150. Bajaj NS 125cc mankha coupon number 101386. Teisa repeat khe phiro, 101386. Obo khe coupon number fourth prize ni. Fifth prize ni hwnkhe TVS Ntorq 125cc, coupon number mankha 100556. Coupon number repeat khe phinai, 100556. Abo khai TVS Ntorq 125cc. TVS Jupiter o thangphinai tabuk. Aro hwnkhe 6 number o tongo. Coupon number 165364. Repeat khe phinai, coupon number 165364. 7 number o tongo iPhone 15. iPhone 15 mankha coupon number 126608. Teisa repeat khe phinai, 126608. iPhone 15. Oppo F56, F59 Pro, coupon number 148717. Teisa repeat khe phinai, 148717. Abo khe Oppo F59 Pro. Tabuk 9 number o tongo tamo LG refrigerator double door. Sabo mankha coupon number 129602. Coupon number teisa repeat khe phinai, 129602. Number 10, washing machine, LG Haier 5 kg 5 star. Abo hwnkhe coupon number 119810. Coupon number repeat khenai, 11989, sorry, 10. 11, gents bicycle with gear. Aro sabo mankha coupon number 193247. Repeat, 193247. Abo khe coupon number. Vivo T4 Lite. Abo hwnkhe coupon number 146, sorry, 176586. Teisa repeat khe phinai, 176586. Abo Vivo T4 Lite. Abo mankha 12 number ni do. 13 number o tam tong, 13 number tongo LED TV 32 inchi. 32 inchi coupon number sabo tong, coupon number 121613. Repeat khe phinai, 121613. And number 14 o, gas cylinder full kit. Gas cylinder full kit. 14 number tongo 126421. Teisa 126421. And 15 o tongo Bajaj oven 20 liter. Oro coupon number saboni 143423. Teisa repeat khe phinai, 143423. Obo hwnkhe total gift coupon jara list o rwjak tongo borokno mannai 15 jona oro list khaijak tongo, borokni nong sinai. Tabuk hwnkhe chwng thangnai consolation prize. 10 jona no chwng rwjaknai. Aboni bagwi consolation prize, first prize, consolation o tongo pressure cooker. Pressure cooker ni bagwi ang koina hwnai yango dakti khlai dangsa phaina bagwi, chini token number tisana bagwi koinai dakti khlai sabo tong. Phaidi, bwskango phaidi chwng naile saboni bumung hai prize manani tong. Consolation prize, Santona Puroskar. Number 3, consolation prize, puila number 3, second one number 3. And 5. Consolation prize 3, 3, 5, 2. And number 1. Next, next. Omo khai 16 number ni bagwi, sorry, 17 number ni bagwi rice cooker. Number 3, puila. Number 3. Aboni yagulo number 8. Aboni yagulo number 7. Boni yagulo tongo number 0. Boni yagulo number 3. Kaisa hai. And tei kaisa pressure cooker ni bwkhak number 18. Number 18. Number 3. Gul, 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 gari. Number 5. Number 9. Number 0. Number 6. Ang ma khosa kala. Abo hwnkhe pressure cooker number 18 ni. Tabuk chwng thangnai number 19 ni mixer grinder. Ati bhai tai sab khosanai tongkho. Number 7. Number 7, hai hai. Number 6. Number 2. Number 3. Tabuk chwng thangwi tongo 20 number o pressure cooker tei jani hai. Number 7, haino hai. Number 9. Number 3. 0. Number 2. Next, chwng thangwi tongo number 20, 21. 21. 21 o tongo mixer grinder tei chana hai. Mixer grinder. 5, number 5. Hai, hai, number 5. Number 3. Number 0. Next, chwng thangwi tongo mixer grinder, mixer grinder, juice, juicer, tamo khe juicer ni bagwi do. Number 6. Number 6. 7. 5. Juicer paikha. Ha? Oh, mixer grinder paikha na, tao juicer nai. Mixer grinder again. Okay, mixer grinder. 6. Number 6. Number 6, haino hai. 2. 1. Number 5. Juicer. Juicer ni bagwi 24 number o. Next. Dakti sing paina kasukha. Jalebi bhai. Number 1. Number 1, number 1. 4. 6. 7. Next, rice cooker. Last consolation prize. Rice cooker. Number 6. Number 9. Number 2. Number 4. Number 2. Paisukha, tabuk consolation prize ni ang teisa sai rwphinai. 16 number o pressure cooker tongo, coupon number 133521. Teisa repeat khainai, coupon number 133521. Rice cooker o tongo, coupon number 138703. Teisa repeat khainai, 138703. Obo rice cooker. Pressure cooker 18 number o tongo, 135906. 135906. 19 number o tongo mixer grinder. Hello. Coupon number 177623. Teisa repeat khainai, 177623. Pressure cooker, tei jani hai 20 number o tongo. Coupon number 179302. Coupon number 179302. Mixer grinder, tei jani hai coupon number 21 do. Coupon number 1553.